jotto palbaksa khaiwi, khorang kotor khaiwi, Agartala o chini khorang sogwina nangnai hai se. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Land rights riyarokno jobab rwna bagwi dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Roman script riyarokno jobab rwna dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani thansani mari o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chakri chanai, gudok chanai, muya chanai phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai belai khe hambai. Miya ekdin swkang BJP naki Amthura bazaro kaisa bazar soppa khaikha phu. Kha khamani BJP ni neta rokni re rang koti koti tongba, koti koti rang tongba borok le borok motamuti kwbang khaino tikhlaiyano. Sal ekdom kaham, sarik tilili kuno watwi bo phaiya. Kintu a gana twi thang naimani chwng bwswk borok bang hwnwi 20 ta chair bwskango berajak, borok hwnkhe 10 jona hai. Police rok se borok kisai bagwi tongsio, bongni jonosabha o hwnkhe borok hwnkhe matro 10-12 jon. A 10 jon, 12 jon borok bai Ramchandragarh hai pobitro bhumi no BJP ki mone da thai kwplai khaimani hinwi. Tamo hwn takhurok bukhukrok BJP kwplai da khaimano. Teibo khorang kotor khe BJP kwplai khaijamano. Andhra sara painai na Poddo. Bubagra da painai Doctor Manik Saha. Tipra Motha da painai na BJP. Brother David, I'm so sorry. I love you, my brother David. Phiyaba lukurok nini logi kwrwi. O lukurok Bubagrani logi jotto pal baksa khe tongo. Brother David, nwng already bujiwi BJP rok saimanwi chwng khe election 12 tarikh o se Election Commission of Tripura ni hoite notification karijak. 17 tarikh o kai result, kintu BJP rok kai 12 tarikh bo nasing maliya, 17 tarikh bo nasing maliya, miyani salo se kechen gosiwi surrender khai rwkha. Miyani salo se surrender khai rwkha. Bubagra ano phone khai oro. David khub wanajak hinwi sao. Phone khaikha bono bo, chini brother David nwng ani nai tongkha khe saimanai, Maharaj no bo phone khaitrwngo. Agi rogo Maharaj bai tongba. Jotto BJP ni kotor kotor neta rok Maharaj no phone khaiwi horo khe tamo sa, Maharaj, nongni party no chwng pailiya, hai phano party o chwng just nam laiya tongwi ma tongsio. Abo hai khe sai tongkha. BJP party rok hai se. Tini BJP hai party rok jaga jaga o BJP ni khoroksa montri, borom gwnang montri, Tiprasani hamkrai naki montri khainani bagwi sara Tiprasarok mokolni mwktwi khiklaiwi hamjakma bai bono hakchal hakchalni phaiwi vote rwwi Tiprasa hamkrai montri khlaikha. Jotto Tiprasarokni bwkhao kaisa uansukma tongmani, tabukle Tiprasa montri hamkrai swnamkha ba, school ni bagwi development khaiyeno, sorok development khaiyeno, Tiprasa rokni porinai porinai jekrokni bagwi scholarship ni bebosta khaiyeno, kintu tamo nukha, jaga jaga o mathe moidano bachawi Tiprasani phikungno se khukna phu. Khwna khwna kha norok? Sabo sabo khwna kha yak tisai sala? Sabo sabo khwna kha? Jottono khwna kha. Abono no chini Yong Robindro yacheng khai tamoni sakha? Tok bukur ya bo, agi phun bukur se khugo ne, be be ne muni basan ri sao. Sei montri, koyek din swkang tamo saba, ang ro so sinpano, poddo bubaro vote thanai pu. Borom gwnang montri, tini ang Sonkhola bazar ni simi nono kaisa message honani muchungo. Khoroksa montri nwng Bharat ni Songbidan bai sopot chajak, Bharat ni Songbidan bai swmai tangjak. Nini bukhugo, nini basao, obo hai basa suba riya. Songbidan ni proti swmai tangjak borok, Songbidan ni birud obo hai kok saimanya. Tini ang Sonkhola tongtwtwi Election Commission of Tripura no bo message rwnani muchungo. The statement that the Minister of Tripura has given, I think you have to look into the matter. Obono investigate ma khainai. Haya khe sara Tripura ni Tiprasa thansa wngwi jobab kwrak rwnai. Jobab kwrak rwnai hai se. Ekdigi sai tongo, Roman script ni kokno Tipra Motha rok Bubagrani netritwe mokolni mwktwi khiklaiwi street rogo jottono chwng sanwi tongo. Ar tai kaisa digi khai BJP hai party sao 200 bosor andolon khai phano Roman script no rwi manya. Chwng kai land rights ni kok sai tongo. BJP khe sao land rights rwi maya. Chwng kai Citizenship Amendment Act no kasuwi birud khai chwng kok sao. BJP khai Citizenship Amendment Bill no pass khai se Citizenship Amendment Act swnamwi sibu. Chwng kai Tiprasa bwtharjakma rokno andolon khai bichar sano. BJP khe 2019 o thakla bo nai sino kobo. Nuna nukha BJP ni sorkar ni time o Jirania Madobo thakla bo naiwi silai bai kokmani pore thakla bo yang narni guli ai naro pamani norok nuk khna. Tini rangchakni ma song, rangchakni babu song, norokno ang swngnani muchungo, je BJP land rights riyarokno chwng vote da rimano? Khorang kotor khe kisa sade, chwng vote da rimano? BJP no vote da rimano? Poddo phulo vote da rimano? Maya. I'm sorry, Brother David, once again. Maya, o bororok jottono Bubagrano nasingwi tongo. Tini chini Bubagra, chini bagwi kaisa challenge rwkha Delhi bai. Tamo challenge? 9 din swkangni kok takhukrok bukhukrok. 9 din swkango Delhi ni hoite horni 2ta o Maharaj no phone khlaijak kha. Phone khlaiwi Delhi ni hoite kaisa domki rijak kha Maharaj no. Nini raja ni party Tipra Motha bwskangni salo BJP party bai jodi alliance o thangya hwnkhe nini party ni jotto neta rok to koti koti rang sarwi paimani bai nini party no swbai sibinai. Tini chini Maharaj amswk khe bwkha kaham, amswk khe bwkha kubui. Tini sei BJP ni domki no phone yakarmani pore mokolni mwktwi thop thop khe kwlaimani ang nugwi tongo. Ang bo bai achukjak, bo tamo sa ani bokhorok bai bwsak alada wng thangmano Tiprasani bagwi kunu din ang compromise khaya. Tini Maharaj sao. Sei Maharaj ni soino rok chwng, sei Maharaj ni warriors rok chwng. Tini BJP sao ADC hapang swlainai hinwi koyekjon wanjwi rokno tubuwi gan siriwi Khumulwngo mwsalaio. ADC hapang swlainai paharo naki poddo phul phuti rwnani kok borok sai tongo. Sonkholani lukurok jotto chini Ramchandra Ghat ni bororok oroni simi tabuk kwrak message honai, BJP ni je poddo phul paharo kunu dino abo bariya. Jodi paharo hwnkha hwnkhe Androso simi se thaio. Androso simi se thaio. O Androsoni kwtwi bwthai jotto Tiprasani bwkhao thangwi sogwinai. Tini BJP rok jaga jaga o thangwi rang puisa sanwi Tiprasani vote no painani bagwi chesta khaio. Rang rwmani pore kwbangma koyekdin ano phone khaikha. Tini ang ma sao media ni bwskango. Phone khai ano saro, "Sir, BJP no jolimani ang naslemani ekdom hamliya. Kintu nukhungo rang kisa kwrwini bagwi nawi rwkha. Vote sinphuru kai 1500 mamang sinchinai. 1500 mang sinchinai," hinwi sao. BJP rogo wansugo khoroksa khoroknwi thangkhe horo chuwak nungwi tongthok laio. Ei, khoroknwi khoroktham phaikha. Kintu a khoroknwi khoroktham rok je rang rwui twlangjaknai rok jottono Tipra Mothani 1500 symbol o vote rwnani bagwi se nasingwi tongo. Je dophao bubagra phai sokphaijak, sei dophao kubuni kunu political party phano chwng bai mokabila khaimanglak. Chini rajano mokolni mwktwi kiklai kabrwkha takhuksong. Chini rajano mokolni mwktwi kiklai kabrwkha. Sei BJP rok norok nuk khna. 2021 o jephru chini Maharaj sara Tripura ni Tiprasa rokno thansa khlaiwi dophani bagwi chwng ek awaj bai kok ma sanai hwnwi TSP no swbaiwi, NCT no swbaiwi, IPFT Tipraha no swbaiwi kaisa Tipra Motha ni party khaka. Aboni pore bo chini sorgiyo Sir NC Debbarma ni netritwe IPFT khainai rokno kobokmani pore Tipra Motha tei IPFT thansa wngkha. Kintu thik election ni swkango BJP ni rang gorom khai rwjakmani pocket bai, BJP ni chukli bai IPFT rok thansa wngya wngwi bubagrano duka rwkha. Bubagra a dukano dukhu nangjagwi Bisramganj ni Jogaibari o thangwi mwktwi kiklai kapmani pore i hao kaisa obisap nangwi Tripura rajyo o 28 ta seat ni bisingo 18 ta seat twlangwi Tipra Motha joy wngkha. Tipra Motha 2021 o joy wngkha. 2000 sono IPFT ni netritwe seat onek twlangwi ADC hapang phaikha. 2021 o Tipra Mothani netritwe taisa 18 ta seat phaikha. Tabuk hwnkhe nai naimani, survey khai naimani, bisingni source twi nai naimani, 18 ta ya. Tripura rajyo o, o je bwskangni 17 tarik, itihas o puila swijaknai, 22 ta seat ni sai phano kwbang seat Tipra Motha mannai. Je time o Tipra Motha 23 24 ta seat manwi phainai, Delhi rok, je Maharaj no kabrwnai rok, BJP rok, je Maharaj no kabrwnai rok, Delhi ni hoite makugwi Tiprasa Accord no rwnani badhyo mangnai, badhyo mangnai hai se. Tini ang last paithago norokno sanani muchungo. Aswk din ang o kok saya tini sanai. Tiprasa Accord ni twi tini kwbangma BJP khainai rok, CPM khainai rok, Congress khainai rok kok silsao. Biyang thaga nongni Tiprasa Accord tangwi manliya. Tini ang norokno step by step sai khna rwnai. Andolon ni kok step by step sai khna rwnai. Je kuno andolon, je kuno dabi, bo manani thangkai bini step to step follow khaina nango. Step number one, muitu khlaidi, step number one hwnkha khe dabi fix khaio je kuno borok rok Greater Tipraland da, Tipraland da, NRC da, dabi fix khaimani pore step number one no kaisa political party eba organization swnamo. Step number two, dabi fix khaimani pore andolon khlaiwi Delhi no phunuknani bagwi, borokni khunju o sogwinani bagwi andolon ma khaio, abo khe step number two. Step number three, andolon khaiwi borok rok Delhi ni sorkar nukmani pore Delhi rok je kunu leaders no, party ni leaders rok no ringwi ma naharo. Step number four, Delhi o ringwi naharmani pore kaisa chukti eba accord man sign khaio. Step number 5, accord sign khaimani pore kaisa JWG eba Joint Working Group hinwi kaisa ma swnamjago. Step number 6, Joint Working Group swnamjakmani pore abono chethorwi nainani bagwi kaisa time bound manner 6 masni bagwi frame khlaijago. Step number 7, jephuru a report submit khainai stakeholders rokno, boni pore hwnkhe Parliament ni upper house tei lower house, Lok Sabha bai Rajya Sabha o tisawi abono bill pass khaijago. Tabuk ang je step 1 ni simi 7 jora samani, gwdalwi naidi, uansugwi naidi, ekta step phano Tipra Motha bubagra koroyako. One, Greater Tipraland no chwng fix khaikha. Second, Greater Tipraland no fix khaimani pore Tripura rajyo o sara Tripura o andolon khaikha. Step number 3, Delhi sino ringwi nahakha. Step number 4, Tiprasa Accord sign khaikha. Step number 5, Joint Working Group khlaijakha. A Joint Working Group o tinta stakeholder, Government of India, Government of Tripura, tei Tipra Motha. Dui duijon khai najakha, Tipra Motha ni khe Sir Bijoy Rangkhol bai chini bubagra soyung a stakeholders o tongo. Tak step number 6, abono research khaina bagwi, gobesona khaina bagwi, chetorwi naina bagwi 6 month ni bagwi time bound manner yapharjakha. Tabuk matro ekta step simi se tongsu. Obono submit khaima pore Parliament ni Lok Sabha, Rajya Sabha tisawi Tiprasa Accord no bill pass khainani. Tini sei Tiprasa Accord no kubuni dopha rok kasuwi tongo. Itihas ang norokno muitu khlai rinani muchungo. Je borok chini dabi no kasunai rok, 1967 o Tripura Upajatik Jubok Samiti jephuru khlaijago, Sixth Schedule ma rwnai hwnwi sanphuru, aphuruni je neta Ashok Bhattacharya tamo sakha, "Rokto dibo, ADC hote dibo na," hwnwi andolon khaikha. Kintu sara Tripura ni Tiprasa rok muya chanai, gujok chanai, chakhwi chanai, thansani mari o phaibai di hwnwi jotto thansa wngmani bai andolon khaiwi 1984 o Tripura Tribal Area Autonomous District Council chwng mankha. Mana mankha? Mana mankha? Bastob da wngkha? Kintu songbidhan o kwrwi a time o. Ekmatro Assam ni bagwi simi se sosto teposil eba Sixth Schedule tongmani, kintu songbidhan o kwrwi manwi no porjonto se Tiprasa rok thansa wngwi a manwi no chwng dokhol khai tubukha. Tabuk chwngno kasuwi tongo Agartala o Tiprasa Accord riya hwnwi. Bisi din nanglak, TTAADC election wngmani pore kwplai wngwi Tiprasa Accord chini yago ma yapharnai, chini yago ma yapharnai. Karon Tiprasa rokno jeswk phano chaitok di, o thansani phanno tai naraknani sombhob ya. Kuno dino sombhob ya. Agi o chini dadu bura song sai khna rw chwngno. Laiphang murwi se hor mwswngwi mano, kwnwi kha baksa hwnkhe gwrjwng buphango murwi da hului mano, jotto thansa hwnkhe. O thansani marini bisingtwi Delhi bai chwng kok sanai, bwskangni salo Delhi jodi chini kok khnaya khe, sara Tripura ni Tiprasa rok hor mwswngwi rwnai. Kono dino narak manglak, Roman script no riya, land rights no riya, bwskangni salo challenge, battle, fight cholinai, chini choba hwnkhe next generation no mwthangnani choba, nongni choba hwnkhe ADC no dokhol khainani. Ang poito khlaio, rangchakni ma phasong, norok bwkha bisingo swmai tangjak, norokni sajwk sajlani bobiswtno kuno dino norok compromise khaiya hwnwi swmai tangjak. And je dophao bumarok mokolni mwktwi khiklai andolono nongkhoro, sei dophano kuno party, kuno organization mokabila khaimanya. Kwplai wngnai chwng bwskangni salo Tipra Motha joy wngnai. Miya jora twi Maharaj Tripura rajyo o phai sokphaiyakho, bini yakung ha kwlaiyakho, election declare khaimani pore. Kintu omswk bai se prai jagao no chwng 22, 23 ta seat tabuk internal report twi chwng mankha. Tini Maharaj phai sokpaikha, chini Lion phai sokpaikha Tripura rajyo o. Tini bo South Tripura o thangwi tongwi nai. Koyek din ni bisingo helicopter bai sara Tripura o Maharaj berainai, sara Tripura o kok pirinai. A time o BJP ni khoroksa khoroksa warriors rok jotto chini thani phai sokpai bainai. Poito da khlai norok Maharaj no? Poito da khlai? Yak tisawi sadi, poito da khlai? Maharaj kwplai wngnai ya? Yes. Maharaj kwplai wngnai. Bwskangni salo o Maharaj no rangchakni amasong norok hamari ma rwnai. O Maharaj no norok jottono swmai tangwi logi ma rwnai. Chini hani bagwi Raja de bisi hamjakno na Doctor Manik Saha? Chini dophani bagwi Raja de bisi kha nangjakno na Doctor Manik Saha? Tiprasano Raja de bisi hamjakno na Doctor Manik Saha? Raja hamjakha hwnkhe chwngbo Raja no logi rwna nangnai ble? Nada nang? Yak tisawi sadi, nada nang? Raja no logi rwna da nang? Yes. Chwng ma rwnai. Bwskangni salo chini Maharaj no jail o soknani bagwi soriyanto khlai tongo. Bharat o je opposition tongnai kotor kotor neta rokno BJP party jail o danani bagwi chaitokjak. Delhi ni Mukhyamantri Arvind Kejriwal no jail o dakha. Hemant Soren Chief Minister no jail o dakha. Ladakh ni neta kotor Sonam Wangchuk no jail o dakha. Maharaj no jail o dana bagwi soriyanto chalogwi tongo. Tini chwng Sonkola ni bisingtwi swmai tangwi yak tisawi ma sanai, 14 lakh Tiprasa no swkang jail o chopgadi, Maharaj no chopnani swkang. 14 lakh Tiprasa ni bagwi jail swnamgadi Maharaj no chopnani swkang. Ar pore se Maharaj bai mokabila khaipaidi hai si. Belai belai khe norokno haino hai hambai. Norokno ang ani kha bai khuk bai hambai ma rwo. Mandai omthai thwi klai phano je babai norok Ramchandra Ghat ni borok rok ano nongni sajla hinwi songwi nakha. Ramchandra Ghat ni borok rok nongni nukhungni borok hinwi songwi nakha. Bwskangni salo Mandai hwnkhe ani achaima ha, obo hwnkhe ani kormobhumi, achaima ha bai kormobhumi kono dino kom ya. Ramchandra Ghat no bwskangni salo number one constituency swnamnani bagwi ang nijebo chakri yakarwi phaikha. Kono dino Ramchandra Ghat no tolao chwng kiklai glak, chwng number one constituency ma swnamnai. Belai belai khe ang hambai ma rwo. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Ramchandra Ghat ni chini borok always no kwplai wngwi tongthu. Hambai.